Molweni zitshomi zam, namhlanje bekuvela uKat Matlala kwiMadlanga Commission. Niyakhumbula kaloku into yoba kwakufanele into yoba uvele nge-7th, I think, 7th of July, and then wapostpona. Kwathiwa uzokwazi ukufika nge-15. So namhlanje ke uvelile kwiMadlanga Commission. Isizathu sokuba avele ke kwiMadlanga Commission kufanele azoziphendulela ngobudlelwane awayenabo nee-seniors zaka-SAPS, nobudlelwane ayebenabo nee-politicians. Niyakhumbula kaloku into yoba u-involved kwithenda le yakwa-SAPS ye-220 million. Kukhona namapolisa ke aye abanjwa, I think about 12 aye abanjwa and then abeyilwa ke for fraud and corruption and also defeating the ends of justice. So ke ngoku uyavela ke kufanele aziphendulele i-relationship yakhe noSibiya kaloku, i-relationship yakhe noFani Nkosi, atsho i-relationship yakhe no-Richard Shibiri, i-relationship yakhe noSinona, i-relationship yakhe, hey, baninzi abantu ababalwayo, i-relationship yakhe no Khan, atsho into yoba unayo na i-relationship no-Khan because kaloku Brown Mokgotsi wayethetha ngaye uKhan kwi-messages. I-relationship noMawumela, niyakhumbula kaloku uMawumela the time bekuvezwa i-WhatsApp messages zikaSuleiman Karim, i-relationship yakhe naye uSuleiman Karim uba buhamba buphelephi na ubudlalwane babo. Baninzi ke abantu ekusolakala into yokuba ke uMatlala ube banyoba for i-favors. I-relationship yakhe ndingamlibala njani the one and only Julius Mkhwanazi. Kaloku nakhumbula uMr Blue Lights, I never put it. So naye uyaqonda zonke ke ezi zinto besingeke size sizazi xa ngabe uNhlanhla Mkhwanazi ngala July 6 wayengayenzanga la media briefing. Niyakhumbula kaloku uba yonke into iqale apho. Sasingeke sazi ngoKat Matlala into yoba kanti kukhona abantu abafana noKat Matlala. So ke ngoku ingxaki ibe sekuthenini ke uKat Matlala uzovela ecourt. Niyakhumbula kaloku into yoba khona le attempted murder anayo, ahamba ityala with unkosikazi wakhe, with Inkabi nalamntana oyintombazana ekuthiwa intombazana yeNkabi apho ekwakutransferwa khona imali. So uyatsho ke into yoba unida some more time yena because kaloku ebebhizi edila nale plea sentencing agreement with i-IDEC apho nayo ke aye akayifuna withdrawer. So ke ngoku ke ucele into yokuba ke i-postpone i-date and then imadlanga ke hayi ke kwatshintshiswana ke. Niyambona lo mama womlungu ongugogo, yho uyathetha ingathi uyashawuta, but uye waxolisa ke wathi indlela athetha ngayo yena leyana akashawuti. So baye bavumelana ke because kaloku uzodebate uthini naba bantu. uKat Matlala ayikho indlela ongathiwa futhi uzombamba. uKat Matlala sesejele already, useva amanye amatyala. So sekungumusa ke into yoba eze azosichazela into yoba ngobani abanye abe-involved nabo kule nto ye-fraud and corruption yakwa-SAPS and also i-political interference. Siphume ke kuKat Matlala. Uzokwazi ke ngoku ukuvela according to i-legal counsel yakhe, uzovela nge-1st kaSeptemba. Bavumelene ke. I hope into yoba ke uzokwazi nyani ukufika. Yeyi i-PKTT ke yiyo ebimngenisa. Ngiyabona uKhenelel bani uKhumalo lo we-PKTT, hayi uDumisani Khumalo, lo omnye ke omncinci ke uKhumalo we-PKTT ekuthiwa naye nje hayi alufakwa. So ke ngoku uzovela nge-1st uMatlala. Size kuSuleiman Karim, kwafika ke iloya ke kaSuleiman Karim, iloya le kaSuleiman Karim niyakhumbula kaloku ubani bani and iloya le kaSuleiman Karim le ethetha gqithi ekabani
le ethanda ukuthi my Leonard friend, la Leonard friend ethetha ingayeki ile kaloku ekwaringa ifone yathi uMinister of Finance is calling me, andazi into yoba kwakufanele thina sibukele emadlanga into yoba sithini ngaloo nto leyo. Ifikile ke nayo ke izocela into yokuba ke uSuleiman Karim eyakhe idate ihlehliswe nayo ipostpone. Hayi kwathiwa wena qho xa kufanele uvele kwimadlanga ufuna i-postponement, hayi uyagula. Niyakhumbula kaloku into yoba ngulo uSuleiman Karim wavele kuthiwa wawa ejimini wabalekiselwa esibhedlele, the following day ezovela kwimadlanga, same ke as ezoFaraz. Bonke ke phofu ke aba bantu ekuthiwa i-Indian cabal banalo mkhuba wokuvele xa bezovela bona benze zonke ezi zinto abazenzayo. Xa kufanele bavele kwi-commission bayagula, bathentheni, kwathini wathangani. uMike van Wyk naye usesesibhedlele, asikeva ngaye ke yena. So nomama lo uAndre Johnson bekufanele avele kwathiwa hayi uyagula ubalekiselwe esibhedlele. Yewethu xa ngabe ingekho into oyifihlayo, into nedala uba kaloku xa kufanele buvele ngaphambi kwe-commission uvele ugule ngoku. Ugulela ntoni kaloku? Iza uphendule utsho into yaziyo igqithe, uyabo. So hayi ke uSuleiman Karim kwathiwa wena qho xa kufanele uvele apha uyagula, unantoni, bafuna in camera. Hayibo, kwathiwa jonga ke sesine-information yakho ingawe wena uthi uyagula useNorthwest, ubonakala eCape Town. Caba ke urheme uye wahamba ngoba kaloku uyaziwe eNorthwest, akazukwazi uzihamba zonke iivenkile, ii-malls ntontoni. Wahamba waya eKapa, kuthiwa sine-CCTV footage ekhombisa wena use-VAN Waterfront and uselantukeni coffee shop, uZule Mall. Ugula njani lo mntu lowo? Umntu angathi ekwi-sick leave ebonwa ngugqirha in some days njena fanele aye kugqirha, kodwa uyakwazi ukuthatha iflight aye eCape Town and kukhona ii-documents ekufanele azithumele ayingazange azithumele. Kuthiwa ke ngoku wena awusakwazi ukutypha i-document uyise kwimadlanga. So usengxakini ke uSuleiman Karim, ingathi kuzosaphindwa nditsho i-medical doctor yakhe because bathi uyasiqhela lo. Sekuzofanele into yoba singenelele ke ngoko sibize i-medical doctor yakhe izosichazela into yoba oku kugula kwakhe kanti ithini into. Yho, kushubile bantu bam, ndinixelele. Thank you so much for watching. Bye bye.